Avez-vous déjà entendu parler de la ferme sur les traces du roi Guizou? Votre ferme située dans le village Fancoumet, arrondissement de Gakbey, commune de Ouida, vous livre ses trésors. Tomates fraîches, oeufs, les bicyclettes, huile de palme, tout ce qu'il vous faut en volaille, fruits, légumes et agroalimentaires. Top c'est parti Faites vite vos commandes et vous serez livré comme des rois. Et selon vos exigences. Sur les traces du roi Guézo, nous sommes joignables au 229 41 49 99 99 mɛrɛbisi b'u ŋun gin ganni sɔɔni bu sɔ sunɔgɔ sina ser'u tètè taara ake tutura niki ka jugu sina kparo ba sa son gari ko suya so a si ma niki sina kparo la nɛ n wenna jugu sina kparo tun gani sɔɔni tɔn tɛ niki yaduke ya yɛ n gia sɔɔni domiden ma sɔ so, niki sina kparo taara gbi tun gani sɔɔni pasina kpaa ninu tie nusuruni gia sɔɔni ma jugu sina kparo tan ka gari nɔ tie a ko ye. adamadumakurɛnsɔkɔrɔ mali ka gomina u ka san. niki ka jugun sina kpaa nin bii win gere sɔɔ so, nɔɔ no, sinaa ya duura tɔn ben baa sa sɔɔ ka ben wun bi ben gabum baruka maleka gobina tubu siya ma jugu ka nikin sina kpaa ni nu sãawa sina kpaa teenu une baa san. turombibabasa unema bemba saasọ tabubunari une ba mwa bajugun si na bibusokumuo kpasi ka wureba ka nike si na ndubarukawa ktetawabesunso tiratadra nikisi na kparutaka jugun si na bibu nyisaika unema noo si na ayarawaiki ka jugun si na mbeba sa asọ saabesi kadobuwati ndi nka gi sogirari wunɛ adama ka gusunɔ n dam nɔɔ sina seri te tara kin tu duura sina kpaa nin suunu sɔɔ wɔ yen gaa nin sɔni bu sɔɔ bate yamka wunɛ sinam be ba kookari mɔ mɛ ba ko ba n na ka waanɛ saa ka sa ba n na wɛsiya nɛ kpakiru ka nɔɔ no, sina ye yan ka sosimɔ yam dɔ maleke gomina ka kpeutubusiya maa tɔn be ba nɔɔsina no ma ba yɔ̃rasiya maa jugun sina jugu kpaaru ta koo ten gaani sɔni wa wɔ̃ ge tɔ̃ɔ ten biru nikin sina kpaaru ta koo ten giru sara abubakar taku wiyatire tesa gara mi yorua